Ein af stærstu og fullkomnustu rækjuverksmiðjum landsins á Ísafirði. Langstærstur hluti hráefnisins innflutt rækja, en sífellt erfiðara verður að afla hráefnis fyrir vinnsluna. Eigendur Kampa á Ísafirði keyptu fyrirtækið árið 2007 og hafa síðan endurbætt verksmiðjuna fyrir 180 milljónir króna. Hér vinna 35 manns og á síðasta ári voru unnin hér 8.300 tonn af rækju. Afkastagetan þó alltaf 12.000 tonn ef hráefni og markaði leyfðu. Við erum ekki að keppa því að fara í toppin. Þetta bara ljómandi eins og þetta hefur verið ef það tækist áfram. Og rækjan frá Ísafirði fer víða. Við seljum eiginlega á alla Evrópu. Það er verið að mér sér að selja pínlítið inn á Suður-Evrópu, þó nokkuð á Frakkland og Spán, er langstæðisti markaðurinn er Danmörk og Bretland. Í október var á ný leið rækjuveiði í Ísafjarðardjúpi eftir veiðibann í tæpan áratug. Og hér í Bolungarvík hefur verið að landa 4 tonnum úr rækjubátnum Páli Helga IS. 4 tonn þykir mjög góður afli eftir daginn og rækjan er unnin á Ísafirði. Djúprækjan sem og önnur rækja af Íslandsmiðum aðeins lítið hluti af hráöfninsöflun Kampa því langmesta hráöfnin innflutt. En hráöfninsöflun verður sífett erfiðari og til að skjóta styrkari stoðum þar undir hefur fyrirtæki nú fest kaup af fristitogara sem væntanlegur til Ísafjarðar fyrir jól. Og við hækkandi olíuverð þá hefur fækkað skipum sem að telja sig geta stundarækjuveiðar. Það verður erfiðar og erfiðar með hverju árinu að fá rækju sínismér nema eitthvað breytist.